Ki ngā take tōrangapū inaianei me te māngai tōrangapū o Te Tai Tokerau me Kelvin Davis. E taku rangatira tēnā koe. Sorry. Nā, kei te hari a Serco i te Tari Whakatika Tāngata, Te Ara Poutama rānei ki te kōti, ko ngā whitiāhua o ngā rōpū whawhai i roto i ngā whare herehere te take. Pēhea ō whakaaro? I tēnei tāima i tērā tau he he hoa tino tata a Serco ki te kāwanatanga, ki te Karauna ēnei rangi e whawhai ana rāua ki a rāua anō i roto i ngā, te kōti teitei e, e, e whakapae ana nōna te hē, nōna te hē. Ā, he pīki raruraru i te mea koretake ana te tari o ngā whare herehere me Serco ki te whakahaerengia i ō tātou whare herehere. Nā reira, Tēnei te, tēnei te hua o te koretaketanga o Serco. Mm. Kāre i tō tātou kāwanatanga te mana ki te pana i a Serco i tēnei whenua, kia hoki atu ai rātou ki Ingarangi? Āe, horekau te kāwanatanga e, e whakahautia ana i te kirimana i waenganui i a Serco hei whakahaerengia i a Mautini, engari kei te haere tonu a Serco i roto te te whare herehere kei Wiri, ā, e haere mai ana ki ahau wētahi o ngā amuamu o ngā whānau me ngā mauhere, ā, nō te koretaketanga o, o Serco te whakahaerengia i a Wiri. Nā reira kei te haere tonu ngā raruraru. Mm. E hoa, kei te haere te Pirimia ki Ahitereiria hei ēnei rā tata nei. Me kōrero ia ki a Malcolm Turnbull, Pirimia o Ahitereiria, mō ō tātou uri kei rō whare herehere manene e noho mai ana? Āe, e tika ana, kei roto tonu i ō tātou whanaunga i aua whare herehere kei rongo i ngā Christmas Island, wērā, wērā wāhi, ā, kei te mōhio ahau, kei te haere tonu ngā tūkinotanga i a rā, i a rātou, ō tātou whanaunga. Nā reira, me, me kōrero te Premier Mō aua tāngata pērā i tana akiaki i te tīma toa whutupaoro Aotearoa, ōna hoa whai rawa, kei te kōrero ia mō rātou, engari ko ngā, ngā rawakore, te, te pōhara, horekau he kupu, wa, noho wahangū ana tō tātou Premier, ā, mō ō tā, tātou whanaunga kei, kei tāwāhi. Nā, ngā raruraru i Kaitāia, i pakō te pū i ngā rangi whakatā nei, me aha te hapori rā e mutu ai tēnei momo mahi i waenganui i a rātou? Āe, ko te, te, te mea tuatahi, ā, e pāpouri ana te ngākau mō taua kaumātua kua, kua mate i, i taua wā. Horekau i te mōhio he aha a ia i mate, mehemea kua tū e te, te matā, he aha atu rānei. Ā, engari i te mea nui, ko mātou te Rōpū Reipa e karangahia ana mō tētahi uiuitanga me pēhea tātou e tangohia i ngā pū mai i ngā, ngā tangata e whati ana i te ture. Mō te tāne o Kaitaia, ā, me, me whakakotahi tātou i a tātou anō, ā, mā te hāpori kei, kei waenganui i a, i a mātou o Kaitaia ngā whakautu ki wēnei tūmomo kaupapa, ā, nā reira me, me hui tahi, me kōrero tahi, me pēhea tātou hei, hei whakamutu o wēnei, wēnei, ā, wēnei āhuatanga kei roto i tō mātou tāone. Nā, hei whakatepe ake, Kelvin, kei te whakahaere hui koutou o Reipa puta noa i te motu, ko te utu mō ngā whare te kaupapa. He aha ngā kōrero a te marea ki a koutou? Āe, e pukuriri ana rātou i te mea horekau tēnei kāwanatanga e mahi ana i te aha hei, hei āwhinatia i ngā whānau ki te whiwhi i tētahi whare. Ko te moemoea o tātou mā kia whai tētahi whare mō, kia whai whare o ā tātou tamariki, ā tātou mokopuna, engari e pukuriri ana rātou i te mea, ā, kei te, kei te ngaro haere taua moemoea mō ā rātou tamariki, ā rātou mokopuna, me kī, ā, he tini āianei ngā kaumātua, ngā, ngā pakeke, horekau ō rātou ake whare. Ā, nā reira ko te, te mea tuatahi ko te pukuriri ki te koretaketanga o te kāwanatanga hei āwhinatia i ō tātou whānau kia whai whare, kia noho, ā, wha, i roto i tētahi whare whakaruruhau mō te whānau. Pai rawa atu Kelvin, e mihi atu ana ki a koe i tō whakawātea mai i a koe ki te karere i tēnei rā. Ngā mihi nui e hoa, tēnā koe. Kia ora Scotty. Tēnā koe.